Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pembelajaran di tahun ajaran baru 2022-2023 mulai dilaksanakan sejak 18 Juli 2022 lalu. Namun pada pelaksanaan penerimaan peserta didik baru online di tahun 2022 ini, masih banyak sekolah negeri minim peserta didik barunya. Dari data Dinas Pendidikan Banjarmasin, ada 11 sekolah yang masih belum memenuhi jumlah kuota, yaitu mengalami kekosongan sebanyak dua ruang kelas. Pembelajaran di tahun ajaran baru 2022-2023 mulai dilaksanakan sejak 18 Juli 2022 lalu. Namun pada pelaksanaan penerimaan peserta didik baru PPDB online di tahun 2022 ini, masih banyak sekolah negeri minim peserta didik barunya. Dari data Dinas Pendidikan Banjarmasin, ada 11 sekolah nang masih belum memenuhi jumlah kuota, yaitu SMP Negeri 10, SMP Negeri 12, SMP Negeri 13, SMP Negeri 16, SMP Negeri 17, SMP Negeri 18, SMP Negeri 22, SMP Negeri 28, SMP Negeri 29, SMP Negeri 32, wan SMP Negeri 34. Rata-rata dari sekolah tersebut mengalami kekosongan sebanyak dua ruang kelas, yaitu sekitar 50-an siswa. Permasalahan ini menjadi sorotan dari Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan Republik Indonesia hingga melayangkan surat edaran kepada Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk meminta penjelasan terkait banyaknya sekolah-sekolah nang belum merata dalam penerimaan peserta didik baru. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Kamis 21 Juli 2022. Menurut Nuryadi, pelaksanaan penerimaan peserta didik baru di tahun ini terjadi kada pemerataan, dikarenakan sekolah nang bersangkutan berada di wilayah nang minim akan pendidikan. Nuryadi meminta sekolah nang ruang belajarnya masih ada nang kosong untuk tetap memelihara kelas tersebut dengan baik, supaya kada rusak lantaran kadada aktivitas. Masing-masing itu kan masih ada yang belum terpenuhi, ada 11 sekolah terakhir yang belum terpenuhi. Dari 11 sekolah itu ada dua sampai satu rombel yang tidak terpenuhi. Jadi kalau saya hitung itu ada 17 rombel rombongan belajar ya, atau 17 kelas yang masih belum terpenuhi. Kalau dikalikan 23, nah itu daerah-daerah yang belum terpenuhi. Dari 11 sekolah itu ya, di antaranya SMP 32, ya, SMP 9, setelah itu SMP 17, SMP 18, 28. Nah, jadi di antara itu, itu memang apa, tiap tahun mereka tidak kekurangan siswa, belum memenuhi kuota. Nah, tapi kemarin juga ada tidak merata dikatakan oleh kementerian bahwa itu kita kan wilayah-wilayah itu mungkin wilayah-wilayah kantong yang tidak ada usia sekolah di SMP tersebut. Nah. Nuryadi menambahkan, surat edaran yang dilayangkan oleh Kemendikbud Republik Indonesia kada hanya diberikan kepada Dinas Pendidikan Banjarmasin, namun diberikan pula kepada Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan.